Prosesu kontajen boletin de votu iha munisípiu Ainaro paradu tanba falla iha internet. Diretór STAE munisípiu Ainaro, Francisco Bianco, ba jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira, loron 22 fulan Maiu tinan ne'e, iha Ainaro. Iha apuramentu ba akta, se akta ne'e iha lima mak tama uluk. Maibé akontese ne'e iha akta 16 tama, maksudnya iha akta sentru votasaun 16. Ne'ebé tama, depois ida-ne'e mak akontesimentu ida-ne'e to'o tuku 2 ou tuku 3 ne'e. Até agora. Até agora. Maibé ohin dadeer-saan konsege duni iha ita vizita sentru votasaun rua, maibé iha sistema ne'e error tiha fali. Nune'e diretór STAE munisípiu Ainaro ne'e husu ba tékniku internet atu rezolve lalais problema internet iha STAE munisípiu Ainaro, tanba tenke finaliza prosesu kontajen boletin de votu molok tuku 3 loraik ne'e. Aleinde ne'e, diretór STAE munisípiu Ainaro mós husu ba parte nasionál atu aumenta tan tempu ba sira, hodi sira finaliza kontajen de votu kuandu sistema internet rekupera. No prosesu kontajen boletin de votu ne'e asiste direta husi administradór munisípiu Ainaro, nune'e mós hetan observasaun husi CNE, STAE, fiskais husi partidu sira hotu, no mós hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Husi munisípiu Ainaro, reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.